Haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi bon yaˇ shiˉ yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ tuꞈ ve hkanˍ ve awˬ yanˇ chi awˬ hk'aw lo g'a k'awꞈ mawˬ daꞈ hpuˇ daꞈ ve pa taw, ha lehˬ jaˇ ve yoˬ. Nawˬ hui ve awˬ to chehˇ sha cawˬ sha cawˬ piˇ mehˍ. Nyi ma dawˇ sha gaˇ sha cawˬ piˇ, bon lawˬ feu laˇ ve yoˬ. Hpuiˇ tuˇ ve iˉ mvuhˇ teˇ hkeh awˬ lawn teˇ geh awˬ g'aˇ awˬ shaˉ piˇ daꞈ gaˇ ve yoˬ. Hpeuꞈ maˍ ve liꞈ ka naˉ uiˍ ve 6, ka naˉ 7 leh 8 awˬ hk'aw lo, yinˉ tcuhˉ taˍ ve awˬ lehˇ teˇ maˬ htaꞈ yawˬ ehˉ hpaw ve teˇ yanˇ, a shaꞈ teꞈ chehˇ ve awˬ ceuˬ awˇ hkeh teˇ hkeh k'oˆ ve, Laˬ-oꞈ tehꞈ k'oˆ ve htaꞈ ngaˬ g'a kaˇ ve yoˬ. Oˇ htaˇ ngaˬ nyi leh hpuiˇ tuˇ ve iˉ mvuhˇ teˇ hkeh htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Ciˇ shehˍ hpaˇ ve awˬ meh lehˬ, Suh Jawˇmawˇ meh ve yoˬ. Suh mvuhˇmiˬ yawˇ awˬ hk'aˇ suh k'ai chehˇ ve yoˬ. Yawˇ huiˉ maˬ lehˬ, dawˇ teuꞈ gaˇ teuꞈ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ htaꞈ cuˇ leh, miˬguiˬ chaw yaˇ htaꞈ tiˇ pehˍ dawˆ pehˍ chehˇ ve yoˬ. Miˬguiˬ chaw yaˇ awˇ pun teˇ pun htaꞈ tiˇ pehˍ dawˆ pehˍ g'a tuˬ ve yawˇ nehˬ a hkaw-anˬ g'a ve yoˬ. Yawˇ hui nehˬ ve kanˉ teˇ hpaˍ lehˬ, aˉ htawˇ naˬ beuˬ naˬ ve leh, miˬguiˬ hk'oˆ haiˬ ve meuꞈ ve to nuˇ to shaˆ teˇ hpaˍ htaꞈ cuˇ leh, miˬguiˬ chaw yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ tiˇ pehˍ chehˇ ve yoˬ tehꞈ chi hk'e bvuhꞈ taˍ ve yoˬ. Awˬ lawn chi ve htaꞈ caˉ daꞈ leh, awˬ viˉ nyi teˇ hpaˍ-oˬ, Hpeuꞈ maˍ ve liꞈ ka naˉ uiˍ ve 6, ka naˉ 1 leh 8 awˬ hk'aw lo g'aw nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, iˉ mvuhˇ awˇ hkeh awˬ lawn k'oˆ taˍ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Yawˇ hui teˇ hkeh leh teˇ hkeh awˬ mvuh maˇ shuˍ daꞈ. Teˇ hkeh k'o hpuˉ ehˍ cawˬ ve, teˇ hkeh k'o nyiˉ ehˍ cawˬ ve, teˇ hkeh k'o naˆ ehˍ cawˬ ve, teˇ hkeh k'o hpuiˇ tuˇ cawˬ ve tehꞈ chi hk'e bvuhꞈ taˍ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Yawˇ hui teˇ hpaˍ ve kanˉ hk'aˇ, yawˇ hui awˬ hk'aw lo kanˉ te hk'aˇ kaꞈ maˇ shuˍ daꞈ. Hpuˉ ehˍ ve iˉ mvuhˇ teˇ hkeh ciˇ shehˍ hpaˇ k'o awˬ hk'e g'a suh g'a naˬ tuˬ ve awˬ lawn htaꞈ caˉ daꞈ leh, kanˉ te ve awˬ hk'aw lo g'aˇ shehˍ hpaˇ hpehꞈ ve yoˬ ceˇ. Yawˇ lehˬ Hkriꞈ htaꞈ tawˍ daꞈ shehˍ hpaˇ, Antichrist hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ taˍ ve yoˬ. Nyiˉ ehˍ ve iˉ mvuhˇ teˇ hkeh htaꞈ ciˇ shehˍ hpaˇ chi ve awˬ hk'e, miˬguiˬ hk'oˆ chaw yaˇ awˬ hk'aw lo cawˇ daꞈ hawˍ daꞈ ve teˇ ceuˬ htaꞈ yuˬ tawˆ tuˬ, bawˆ daꞈ yaꞈ daꞈ ve kanˉ htaꞈ te chehˇ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ taˍ ve yoˬ. Naˆ tawˉ ve iˉ mvuhˇ teˇ hkeh htaꞈ ciˇ shehˍ hpaˇ ve kanˉ awˬ hk'e, laꞈ sheh hk'aw lo yaˍ cuˬ teˇ maˬ vawˆ taˍ leh, miˬguiˬ hk'oˆ ve mawˇ jeˬ teˇ hpaˍ awˬ hpfuhˇ hk'aˆ tuˬ ve g'aˇ hteꞈ te chehˇ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ taˍ ve yoˬ. Hk'e te leh, awˇ hkeh teˇ hkeh hpehꞈ ve hpuiˇ tuˇ ve iˉ mvuhˇ teˇ hkeh htaꞈ awˬ hk'e, ciˇ shehˍ hpaˇ awˬ meh kaꞈ Suh Jawˇmawˇ meh leh, suh mvuhˇmiˬ hpehꞈ ve moˬ naˆ hoꞈ yawˇ huiˉ maˬ teˇ geh pawˆ daꞈ leh, miˬguiˬ hk'oˆ lo chaw yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ tiˇ pehˍ dawˆ pehˍ leh, moˬ naˆ hoꞈ awˬ hk'aw lo yuˬ keu ve kanˉ teˇ hpaˍ htaꞈ te chehˇ ve yoˬ tehꞈ chi hk'e k'oˆ taˍ ve yoˬ. Yawˇ huiˉ maˬ miˬguiˬ chaw yaˇ awˇ pun teˇ pun htaꞈ tiˇ pehˍ tuˬ ve a hkaw-anˬ g'a taˍ ve yoˬ ceˇ. Yaꞈ nyi miˬguiˬ chaw yaˇ 7500 laˬ g'aˇ cawˬ ve yoˬ tehꞈ g'a shiˍ ve yoˬ le. Chi ve htaꞈ awˇ pun teˇ pun yawˇ nehˬ dawˆ pehˍ ve k'o, chaw hk'aˬ ma suh tuˬ le k'o, 1875 laˬ g'aˇ suh tuˬ ve yoˬ. Yawˇ huiˉ maˬ ve laꞈ caˉ teˇ hpaˍ awˬ hk'e aˉ htaw tehꞈ k'oˆ taˍ ve yoˬ. Yaꞈ nyi k'o awˬ hk'e aˬ nuˇ miˬ-oˬ, laꞈ caˉ teˇ hpaˍ hpehꞈ tuˬ yoˬ. Meuꞈ ve kaˆ ve meuꞈ lonˉ ka lonˉ gaˬ la tcuh ve yoˬ ceˇ. Naˬ beuˬ naˬ ve, yaꞈ nyi k'o hk'e COVID-19 awˬ hpfuhˇ ma chi ve miˬguiˬ hk'oˆ lo yaꞈ la leh te luˬ chehˇ taˍ ve yoˬ. Haiˬ ve to nuˇ to shaˆ chi ve kaꞈ, COVID-19 a naˬ chi ve kaꞈ, haiˬ ve to nuˇ to shaˆ awˬ hk'aw lo hpehꞈ tawˆ la ve hehˉ tehꞈ k'oˆ leh, chaw teˇ hpaˍ cuˇ yiˍ cawˬ shehˍ hpaˇ teˇ hpaˍ g'aˇ hteꞈ ca caˍ nyi chehˇ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, awˬ ti maˇ cawˬ sheˍ le. A naˬ awˬ hpfuhˇ ma COVID-19 htaꞈ tawˍ daꞈ tuˬ, naˆ tsuhˇ htaꞈ kaꞈ g'aˇ hteꞈ te tawˆ nyi chehˇ ve yoˬ. Chi teˇ hkui Ruˇshaˆ mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo awˬ g'aˇ awˬ lawˉ te g'a taˍ peuˬ tehꞈ k'oˆ ve htaꞈ g'a kaˇ ve yoˬ. Awˬ tehˬ awˬ na yoˬ law k'o hk'e, ngaˬ hui mvuhˇ ma mvuhˇmiˬ kaꞈ ca yuˬ leh yehˇ tuˬ ve awˬ pon, dawˬ aˬ shaˉ suhˆ ceˬ k'oˆ chehˇ ve htaꞈ kaꞈ g'a kaˇ ve yoˬ. Yaꞈ nyi ngaˬ k'oˆ gaˇ tehꞈ tehꞈ ve awˬ lawn hk'e, hpuiˇ tuˇ ve iˉ mvuhˇ ciˇ aˬ ve teˇ g'aˇ kanˉ te hk'aˇ awˬ lawn hpehꞈ ve yoˬ. a naꞈ awˬ pfuhˇ ma chi ve htaꞈ 2016 hk'awꞈ December ha pa hk'e htaˇ, Hehˆ paˍ mvuhˇmiˬ Wuhan venˇ awˬ hk'aw lo awˉ lawˉ tawˆ la ve tehꞈ k'oˆ ve yoˬ. Naꞈ beuˬ chi ve yaꞈ nyi awˬ yanˇ chi awˬ hk'aw lo miˬguiˬ chaw yaˇ chaw ceuˬ maˇ fuiˍ, hpaˍ shaˍ maˇ fuiˍ, haˍ g'awˇ ve paw sha ve, cuˇ yiˍ cawˬ ve cuˇ yiˍ maˇ cawˬ ve chaw maˇ fuiˍ, pehˉ k'ai diˇ k'ai gehˬ jaˇ ve a naˍ teˇ ceuˬ kaꞈ hpehꞈ ve yoˬ. Naˍ paˍ k'o g'aˇ hteꞈ naˍ taˆ la chehˇ leh, suh paˍ kaꞈ g'aˇ hteꞈ suh chehˇ ve yoˬ. Teˇ pawˆ htaˇ, Kaˇlaˇnaˆ India mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo bon ve saˍ saˍ naˍ awˬ moˍ teˇ moˍ cawˬ ve yoˬ. Yawˇ hui ve saˍ saˍ naˍ vaˇ awˬ hk'aw lo daꞈ jaˇ ve yehˬ lonˉ teˇ hpaˍ, bon yehˬ teˇ hpaˍ, Liꞈ hpu cuˇ yehˬ teˇ hpaˍ leh bawˬ daꞈ yehˬ teˇ hpaˍ hk'a biˇ te keu leh, teˇ nyi le le bon lawˬ leh bon maˍ leh, saˍ saˍ naˍ kanˉ te chehˇ ve yoˬ. Deuˆ ehˍ shaˉ ehˍ ha lehˬ jaˇ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, teˇ nyi htaˇ gaˬ leh maˇ jawˬ maˇ hkehˇ, miˬ heˆ ha laˇ ve yoˬ le. Miˬ heˆ ve hehnˇ jaˇ ve pa taw leh, saˍ saˍ naˍ yehˬ teˇ hpaˍ hk'a peu-eˬ paˆ shiˍ ve, chaw kaꞈ suh ve, hk'e k'o awˬ paˇ awˬ keu yawˇ ve saˍ saˍ naˍ vaˇ awˬ paˇ lo teˇ ceuˬ k'awehꞈ lo meh maˍ laˉ yehˬ teˇ yehˬ cawˬ ve, meh maˍ laˉ yehˬ chi ve miˬ chi taw taw heˆ kaꞈ maˇ paˆ. Yawˇ awˬ to kaꞈ teꞈ chiˉ maˇ hpehꞈ. Chi ve htaꞈ maˇ yonˍ ve chaw awˬ paˇ awˬ keu chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ mawˬ ve teˇ yanˇ htaˇ, oˇ htoˇ, oˇ nyi, teˇ nyi le bon lawˬ chehˇ ve, teˇ nyi le bon ca chehˇ ve, G'uiˬsha kanˉ te chehˇ ve G'uiˬsha chi ve, yawˇ ve awˬ yaˇ awˬ duˬ teˇ hpaˍ miˬ heˆ kuiˬ awˬ hk'aw maˇ ponˬ piˇ ve law. Chi hk'e awˬ hawˉ awˬ hawˉ leh awˬ na caˇ ve chaꞈ chiˇ ve kanˉ te chehˇ meh maˍ laˇ k'o, teꞈ chiˉ maˇ hpehꞈ piˇ k'oˆ leh, anˇ jaˇ ve awˬ hk'aw deuˆ deuˆ sha sha k'oˆ daꞈ chehˇ ve ceˇ. Hk'e k'o hk'e, yaꞈ nyi ngaˬ hui g'a hkanˍ chehˇ ve COVID-19 a naˍ chi teˇ maˬ kaꞈ, ngaˬ hui dawˇ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, aˬ htoꞈ ma pa taw leh Aˍmeˍriˆkaˍ mvuhˇmiˬ hk'e ve awˬ g'aˇ kaꞈ uiˍ jaˇ ve, paw kaꞈ paw sha jaˇ ve, cuˇ yiˍ kaꞈ cawˬ jaˇ ve, miˬguiˬ hk'oˆ shu aꞈ kehˉ paw sha ve mvuhˇmiˬ hpehꞈ ve, bon hpawˇ shiˉ hpawˇ kaꞈ bon tcuhˆ peuˬ lonˉ hpehꞈ ve, aˬ htoꞈ ma pa taw leh a naˍ chi ve yawˇ hui htaꞈ chi taw taw fawˉ mehˍ piˇ chehˇ ve le. Maˇ mvuhˇmiˬ ve liꞈ sha taˇ le, Myanmar aˬ neˇ uˍ taˇ ve August ha pa 3 nyi htaˇ chi hk'e k'oˆ a ve yoˬ. Aˍmeˍriˆkaˍ mvuhˇmiˬ yaˇ 47 lanˬ, 47,666,322 g'aˇ chi awˬ hk'aw lo COVID-19 a naˍ pehˉ k'ai ve ceˇ. Oˇ hk'e ma ve awˬ hk'aw lo 2,388,165 g'aˇ chi awˬ naˆ tsuhˇ gu leh na-e la ve, yaꞈ hk'aˇ, 159,924 g'aˇ chi awˬ suh ve yoˬ ceˇ. Hk'e k'o, August 15 nyi ve sha tanˇ TV awˬ hk'aw lo hk'aˬ hk'e k'awꞈ k'oˆ tawˆ la le k'o, yaꞈ nyi miˬguiˬ hk'oˆ chaw yaˇ 7,500 laˬ g'aˇ ve awˬ hk'aw 20 lanˬ chi ve awˬ hk'e COVID a naˍ geh taˍ ve yoˬ ceˇ. Hk'e k'o, 7,000 laˬ g'aˇ awˬ hk'e suh ve yoˬ tehꞈ, chi hk'e sha taˇ paoˉ taˍ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Aˬ htoꞈ ma pa taw leh, Aˍmeˍriˆkaˍ mvuhˇmiˬ hk'e ve shu aꞈ kehˉ paw sha leh cuˇ yiˍ cawˬ leh teˇ ceuˬ le le hpawˇ kaꞈ awˬ g'aˇ uiˍ ve mvuhˇmiˬ hpehꞈ ve awˬ hk'oˆ kaꞈ, bon hpawˇ hehnˇ jaˇ ve a naˍ, bon hpawˇ hehnˇ jaˇ ve mvuhˇmiˬ teˇ mvuhˇmiˬ hpehꞈ ve kaꞈ, aˬ htoꞈ ma pa taw leh COVID a naˍ chi ve yawˇ hui htaꞈ chi taw taw fawˉ mehˍ piˇ ve le. Leuˉ leh kaꞈ, bon mvuhˇmiˬ hpehꞈ ve teˇ mvuhˇmiˬ htaꞈ COVID a naˍ chi ve maˇ geh tuˬ ve, maˇ naˬ tuˬ ve G'uiˬsha maˇ tawˍ taˍ piˇ leh laˇ. Chi ve ngaˬ hui htaꞈ na nyi laˇ chehˇ ve tawˇ hkawˇ hpehꞈ ve yoˬ. Hk'e te leh, awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ huˍ yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ, miˬguiˬ htaꞈ caˉ daꞈ ve သဘာဝဘေးအန္တရာယ် natural evil k'oˆ ve chi awˬ hk'e, miˬ heˆ ve, iˉ kaˆ htoꞈ ve, aˬ miˍ toꞈ ve, meuꞈ lonˉ kaˆ lonˉ hpehꞈ la ve, naˬ beuˬ gaˬ leh naˬ ve, chi ve awˬ hk'aw lo tawˆ la ve pa taw leh, chaw yaˇ maˇ fuiˍ maˇ pehˍ, hpaˍ shaˍ maˇ fuiˍ maˇ pehˍ, hpehꞈ la ve teˇ hkui, hpehꞈ la ve teˇ yanˇ htaˇ, hpehꞈ la ve awˬ te teˇ kaˬ awˬ hk'aw lo hk'a shuˍ-ehˉ g'a hkanˍ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve, chi teˇ maˬ htaꞈ ngaˬ hui hk'a dehꞈ na g'a tuˬ loˍ ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, Hkriꞈ yaˇ te k'o maˇ naˬ maˇ suh maˇ tuꞈ maˇ hkanˍ tehꞈ dawˇ leh Hkriꞈ yaˇ te chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ kaꞈ cawˬ ve naˉ. Hk'e k'o oˇ hk'e ve maˇ heˆ. Chi hk'e ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ chi awˬ hpehꞈ ha laˇ htaˇ gaˬ k'o ponˬ maˇ g'a ve awˬ lawn ngaˬ hui chi kaꞈ shiˍ tuˬ loˍ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ laˇ gaˇ ve yoˬ. Hk'e te leh a sheh awˬ na lo k'oˆ taˍ ve saˍ saˍ naˍ awˬ moˍ kaꞈ chi ve awˬ hk'aw lo loꞈ e taˍ ve yoˬ le. Ponˬ laˬ htaˇ ngaˬ hui ma mvuhˇ miˬ Taꞈ chi leˇ hkaˍ yaꞈ taˇ leuˬ teˇ tawn lo kaꞈ miˬ teˇ pawˆ henˇ ve yoˬ. Ngaˬ hui ve awˬ nyi ma shaˍ ma na lonˉ bon yaꞈ k'o nyi hk'aˆ bon yehˬ awˬ hk'aw lo bon maˍ leh bon lawˬ chehˇ ve, yaꞈ hk'aˇ miˬ henˇ laˇ ve teˇ yanˇ htaˇ bon yehˬ kaꞈ paˆ e leh, yawˇ kaꞈ oˇ hawˇ nyiˉ te a ve, maˇ suh leh g'a ponˬ a ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Yaꞈ nyi miˬguiˬ hk'oˆ lo hpuiˇ tuˇ ve iˉ mvuhˇ teˇ hkeh htaꞈ ciˇ leh, suhˉ jawˇmawˇ leh moˍ naˆ hoꞈ chi nyiˇ g'aˇ kanˉ te chehˇ ve yoˬ tehꞈ ngaˬ chi hk'e tcuhˉ kuiˬ hpeuꞈ gaˇ ve yoˬ. COVID-19 a naˬ chi htaꞈ G'uiˬsha maˇ shiˍ ve, G'uiˬsha maˇ mawˬ ve, G'uiˬsha teꞈ chiˉ tawˍ taˍ maˇ g'a leh, yaꞈ nyi miˬguiˬ chaw yaˇ htaꞈ chi hk'e g'a hkanˍ tcuh chehˇ ve laˇ. Chi ve maˇ heˆ. Iˉsaˍyaˆ liꞈ ka naˉ uiˍ ve 40 ka naˉ 28 leh 41 awˬ hk'aw lo, nawˬ hui maˇ shiˍ laˇ, nawˬ hui maˇ g'a kaˇ jaw sheˍ laˇ. G'uiˬsha lehˬ cuˇ yiˇ taˍ taˍ ve G'uiˬsha hpehꞈ leh, miˬguiˬ chi hk'a peu-eˬ htaꞈ yawˇ te hpanˍ taˍ ve yoˬ. Yawˇ teˇ pawˆ kaꞈ g'aˇ maˇ nuˇ leh maˇ heuˬ. Chaw yaˇ teˇ g'aˇ kaꞈ yawˇ ve dawˇ hk'aˇ htaꞈ shiˍ maˇ hpehꞈ taˍ. G'aˇ nuˇ leh heuˬ ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ yawˇ awˬ g'aˇ k'awꞈ cawˬ la piˇ ve yoˬ. Yaˇ ehˉ teˇ hpaˍ awˬ g'aˇ nuˇ k'ai puiˉ leh, yaˇ nehˬ teˇ hpaˍ htawˇ paiˍ puiˉ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, G'uiˬsha htaꞈ g'aˇ va ve chaw teˇ hpaˍ lehˬ, awˬ g'aˇ awˬ shaˉ awˬ suhˉ k'awꞈ g'a tuˬ yoˬ. Yawˇ hui lehˬ, aˉ ceˬ lonˉ hk'a shuˍ toˍ laꞈ k'uˉ nawꞈ leh tu la tuˬ yoˬ. Yawˇ hui g'uiˇ chehˇ ve htawˇ heuˬ tuˬ ve maˇ heˆ. Yaꞈ k'aw juˇ chehˇ ve htawˇ g'aˇ nuˇ tuˬ ve maˇ heˆ tehꞈ chi hk'e k'oˆ taˍ ve yoˬ. Hk'e te leh, awˬ viˉ teˇ hpaˍ-oˬ, ngaˬ hui ve G'uiˬsha lehˬ teˇ ceuˬ le le te puiˉ ve G'uiˬsha, teˇ ceuˬ le le htaꞈ shiˍ ve G'uiˬsha, teˇ kaˬ le le chehˇ ve G'uiˬsha hpehꞈ ve htaꞈ ngaˬ hui yonˍ leh ngaˬ hui kanˉ te chehˇ ve yoˬ. Roˉmaꞈ liꞈ ka naˉ uiˍ ve 8 nyi 28 awˬ hk'aw lo hk'aˬ hk'e k'oˆ le. G'uiˬsha htaꞈ hk'a haꞈ ve chaw hui awˬ pon hk'a peu-eˬ awˬ hk'aw lo daꞈ ve awˬ ceuˬ yawˇ te tawˆ la ve htaꞈ ngaˬ hui shiˍ ve yoˬ. G'uiˬsha yawˇ dawˇ taˍ ve hk'e hpehꞈ la tuˬ awˬ pon yawˇ ngaˬ hui htaꞈ kuˬ yuˬ taˍ ve yoˬ tehꞈ, Roˉmaꞈ chi ceuˬ yaˇ htaꞈ chi hk'e awˬ g'aˇ piˇ taˍ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Hk'e te leh, G'uiˬsha ve cuˇ yiˍ maˍ yiˍ leh yawˇ ve dawˇ hk'aˇ kanˉ hk'aˇ hk'a peu-eˬ htaꞈ ngaˬ hui shiˍ maˇ hpehꞈ taˍ. Yawˇ a loˍ cawˇ ve hk'e yawˇ te chehˇ ve yoˬ tehꞈ ngaˬ hui shiˍ leh, ngaˬ hui nyi hk'aˇ suh chehˇ ve htaꞈ ngaˬ hui shiˍ tuˬ loˍ ve yoˬ. Chaw yaˇ k'oˆ ve, maˇ tuꞈ maˇ hkanˍ maˇ naˬ maˇ gawˬ maˇ haˉ laˇ k'o, G'uiˬsha htaꞈ ca hkawˇ maˇ nawˇ. Yaꞈ hk'aˇ, g'a tuꞈ g'a hkanˍ g'a naˬ g'a gawˬ haˉ laˇ htaˇ gaˬ k'o, G'uiˬsha-oˬ ve k'oˆ leh G'uiˬsha htaꞈ ca hkawˇ nawˇ la ve le. Yaꞈ hk'aˇ, teˇ hpawˇ lo k'awꞈ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, chaw yaˇ g'a te tuˬ ve kanˉ teˇ hpaˍ cawˬ ve yoˬ. Yaꞈ nyi ngaˬ hui htaꞈ k'oˆ laˇ chehˇ ve hk'a shuˍ, COVID-19 a naˬ htaꞈ jaw k'ai g'a hpehꞈ ve awˬ hk'aˇ, ကျန်းမာရေး အားကစားဝန်ကြီးဌာန awˬ hk'aw lo ngaˬ hui htaꞈ k'oˆ laˇ chehˇ ve hk'a shuˍ le. Shaˍ peˍ te leh laꞈ sheh hk'a dehꞈ tsuhˆ, mawꞈ k'aw naˬ hk'awˇ htaꞈ mask hk'a dehꞈ hoˆ taˍ leh chehˇ, teˇ g'aˇ leh teˇ g'aˇ awˬ kaˍ hkawꞈ peˍ hk'e vuiˇ daꞈ piˇ taˇ dawꞈ daꞈ tcuh. Aˉ hk'aw teˇ chehˇ awˬ baˬ hpawˇ taˇ k'ai taˇ laˬ. Tcuhˍ ve teˇ yanˇ htaˇ tcuhˍ yehˇ teˇ kaꞈ hk'a gaˬ suh taˇ baˬ. Hk'a dehꞈ hpaˉ ceꞈ te leh huˉ aꞈ leh tcuh. Chaw moˍ chaw cuˇ teˇ geh hpawnˬ daꞈ leh bon lawˬ ve kanˉ te ve htaꞈ taˇ te k'oˆ leh, teˇ nyi le le TV awˬ hk'aw ngaˬ hui htaꞈ hto laˇ chehˇ ve, ngaˬ hui kaꞈ g'a kaˇ chehˇ taˍ ve yoˬ. Chi ve teˇ hpaˍ lehˬ, ngaˬ hui g'a na yuˬ leh g'a te tuˬ ve kanˉ teˇ hpaˍ hpehꞈ ve yoˬ. G'uiˬsha lehˬ maˇ daꞈ ve haiˬ ve awˬ ceuˬ awˬ hk'aw lo daꞈ ve awˬ ceuˬ htaꞈ te tawˆ la g'a ve yoˬ. COVID a naˬ naˬ beuˬ htaꞈ pa taw, chaw yaˇ ve cuˇ yiˍ maˍ yiˍ kaꞈ awˬ suhˉ awˬ suhˉ k'awꞈ tawˆ la chehˇ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Miˬguiˬ hk'oˆ tuꞈ ve hkanˍ ve teˇ hpaˍ htaꞈ cuˇ leh, yonˍ ve awˬ g'aˇ uiˍ la tuˬ, G'uiˬsha ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ tawˆ la tuˬ te ve teˇ ceuˬ kaꞈ, G'uiˬsha ve kanˉ hk'a lonˉ teˇ maˬ kaꞈ hpehꞈ ve yoˬ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ k'oˆ ve, Yaꞈ yawˇ teˇ yawˇ miˬguiˬ hk'oˆ maˇ ce maˇ luˬ leh maˇ suh maˇ kuiˇ ve k'o, teˇ yawˇ tiˉ cawˬ chehˇ tuˬ yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, luˬ leh kuiˇ k'ai ve k'o, awˬ yawˇ maˇ maˇ awˬ shiˍ maˇ maˇ hk'awꞈ nawꞈ la tuˬ yoˬ tehꞈ k'oˆ taˍ ve htaꞈ, Yoˇhanˬ liꞈ ka naˆ ve 12 ka naˆ 24 awˬ hk'aw lo g'a mawˬ ve yoˬ. Ngaˬ hui Liꞈ hpu awˬ hk'aw lo maˍ laˇ ve Yawˇbaˆ awˬ laꞈ htaꞈ dawˇ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, yawˇ ve mawˇ jeˬ hk'a peu-eˬ shoˇ ve, yawˇ ve awˬ ceˬ paˍ awˬ ceˬ ma ngaˬ hk'a peu-eˬ shoˇ ve, yawˇ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ ngaˬ hk'a peu-eˬ shoˇ k'ai suh k'ai ve, yawˇ leh yawˇ awˬ miˇ ma ceh tiˉ cawˬ taˍ ve, yawˇ awˬ to kaꞈ shaˉ cho lonˉ tawˆ leh, awˬ muꞈ ku hk'oˆ awˬ g'uiˬ k'uˉ ngawˉ taˍ htaˇ hk'a geh g'a hkanˍ ve tehꞈ g'a shiˍ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, Yawˇbaˆ yawˬ taˍ ve tawˇ, nyiˇ hkawˇ cawˬ ngaˬ hui awˬ g'aˇ yuˬ tuˬ ve, teˇ hkawˇ awˬ hk'e G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ daꞈ ve teˇ ceuˬ ceuˬ piˇ laˇ ve teˇ yanˇ, ngaˬ hui haꞈ yuˬ ve yoˬ. Yawˇ ngaˬ hui htaꞈ dawˇ haˍ tcuh laˇ ve teˇ yanˇ, ngaˬ hui hk'aˬ hk'e te leh hk'aˇ hpehꞈ tuˬ le tehꞈ, yawˇ ve awˬ miˇ ma htaꞈ k'oˆ piˇ ve yoˬ. Ngaˬ hui miˬguiˬ hk'oˆ paw la htaˇ teꞈ chiˉ maˇ yuˬ laˇ. Yaꞈ hk'aˇ, ngaˬ hui k'awꞈ k'oꞈ-e ve teˇ yanˇ htaˇ teꞈ chiˉ yuˬ k'ai maˇ g'a. Yaꞈ nyi yawˇ piˇ laˇ ve, yawˇ k'awꞈ yuˬ hk'aˬ ve, yawˇ ve awˬ meh htaꞈ chi awˬ bon uiˍ piˇ-oˆ tehꞈ, Yawˇbaˆ awˬ hk'e chi hk'e te, Yawˇbaˆ awˬ hk'e chi hk'e te yaw taˍ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw leh, awˬ leh meuˇ yawˇ hk'aˬ hk'e k'oˆ le. Oˇ ve teˇ yanˇ ngaˬ lehˬ, nawˬ awˬ lawn shu k'oˆ laˇ ve htaꞈ ceh tiˉ g'a kaˇ ve yoˬ. Yaꞈ nyi awˬ hk'e ngaˬ mehˆ shiˍ hk'a biˇ g'a mawˬ peuˬ. Chi htaꞈ pa taw leh, ponˬ laˬ htaˇ ngaˬ k'oˆ peuˬ ve teˇ hpaˍ htaꞈ ngaˬ k'awꞈ yaꞈ taw leh, venˇbaˆ dawˇ hpfuhˆ ve awˬ hk'aw lo, jeꞈ meuˇ awˬ hk'aw lo, hk'awꞈ laˇ awˬ hk'aw lo ngaˬ chehˇ taˍ ve yoˬ tehꞈ, G'uiˬsha htaꞈ yawˇ venˇbaˆ hpeuꞈ maˍ leh lawˬ hkawˇ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw, yawˇ htaꞈ G'uiˬsha ponˬ laˬ htaˇ cawˬ jaw ve aꞈ kehˉ nyiˇ pun k'awꞈ cawˬ la piˇ ve, bon naꞈ piˇ ve htaꞈ kaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Awˬ leh meuˇ lehˬ, yaꞈ nyi hpuiˇ tuˇ ve iˉ mvuhˇ ceˇ shehˍ hpaˇ kanˉ te chehˇ ve htaꞈ ngaˬ hui shuˍ ve yoˬ. Ngaˬ chi hk'e dawˇ mawˬ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw leh, COVID-19 naˬ beuˬ htaꞈ pa taw teˇ geh hpawnˬ daꞈ leh bon lawˬ ve kanˉ maˇ g'a te htawˇ, ngaˬ hui ABC ve 16 ve kanˉ hk'aˇ taˇ yawˇ piˇ. 2020 hk'awꞈ awˬ pon hpu tanˇ lonˉ keu kuiˬ keu cawˇ ve kaꞈ, teˇ moˍ-e kaꞈ taˇ yawˇ piˇ. Dawˇ nawˇ ve shinˉ nyi teˇ hpaˍ awˬ pon htawˇ teˇ ceuˬ kaꞈ taˇ yawˇ k'ai piˇ. A shu yawˇ miˇ nehˬ awˬ pon kanˉ hk'a gu taˍ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ kaꞈ hk'a biˇ te, ponˬ laˬ htaˇ kehˉ leuˉ leh Liꞈ hpu g'aw bon lawˬ, G'uiˬsha geh awˬ g'aˇ yuˬ, miˉ hteˇ maˬ mawˇ-e tehꞈ luˬ, neˇ pun hlaˉ lawˬ leh, a yiˍ maˇ pyawˬ. Aˬ miˍ awˬ hk'aw lo paw la ve chaw, mvuhˇ cha hk'aˬ ma kawˇ kaꞈ, awˬ g'uiˬ maˇ tawˆ, maˇ kuiˬ. Kanˇ gu yoˬ yeˆ suˉ bawˬ maˇ neˉ yaˇ. Bon taˇ hehˉ k'oˆ leh, aˉ chuˇ hk'oˆ taˇ ca taˇ naˆ. Vuiˬ hk'e le laꞈ lehˉ leh, aˉ puiˉ k'aˍ hk'e le awˬ tawꞈ ma maˇ cawˬ ve awˬ hk'aw lo hpehꞈ piˇ. Iˉ mvuhˇ hpeuˇ tuˇ ve ciˇ shehˍ hpaˇ suh jawˇmawˇ leh, suh mvuhˇmiˬ htaꞈ g'aˇ shehˍ hpaˇ hpehꞈ piˇ-a veuˬ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ k'oˆ ve, Nawˬ hui lehˬ ngaˬ ve dawˇ sha gaˇ sha ve htaꞈ g'a tuˬ, tawˇ chi teˇ hpaˍ ngaˬ nawˬ hui htaꞈ k'oˆ laˇ peuˬ. Chi miˬguiˬ hk'oˆ lo nawˬ hui g'a tuꞈ g'a hkanˍ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, nyi ma taˇ luˬ, ha lehˬ chehˇ-oˆ. Ngaˬ lehˬ chi miˬguiˬ htaꞈ g'a peuˬ. Teˇ g'aˇ le le na taˍ laˇ ve pa taw leh awˬ bon uiˍ jaˇ ve yoˬ. Teˇ geh bon lawˬ-a veuˬ. Aˉ nyi yaꞈ nyi laˬ tuˬ ve awˬ yanˇ co co taiˍ taiˍ maˇ peˍ maˇ pa, a shaꞈ teꞈ chehˇ ve ngaˬ hui ve mvuhˇ naw Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, yaꞈ nyi 2020 hk'awꞈ awˬ yanˇ chi awˬ hk'aw lo COVID-19 a naˬ htaꞈ tawˍ daꞈ chehˇ ve nawˬ ve awˬ yaˇ awˬ duˬ teˇ g'aˇ le le awˬ pon, co ha awˬ g'aˇ awˬ shaˉ cuˇ yiˍ maˍ yiˍ g'a tuˬ awˬ pon, hpuiˇ tuˇ ve iˉ mvuhˇ teˇ hkeh ciˇ shehˍ hpaˇ kanˉ hk'aˬ hk'e te chehˇ ve awˬ lawn htaꞈ nawˬ ve awˬ yaˇ awˬ duˬ chi ma ve htaꞈ yaꞈ nyi hto piˇ maˍ piˇ peuˬ ve yoˬ. G'a kaˇ ve awˬ yaˇ awˬ duˬ teˇ g'aˇ le le, a naˬ chi teˇ maˬ htaꞈ kawˆ leh dawˇ haˍ mehˆ g'uiˬ tawˆ chehˇ ve maˇ cawˬ leh, teˇ ceuˬ le le htaꞈ te puiˉ shehˍ hpaˇ, teˇ ceuˬ le le shiˍ shehˍ hpaˇ, teˇ kaˬ le le chehˇ shehˍ hpaˇ G'uiˬsha nawˬ htaꞈ g'aˇ va leh, iˉ mvuhˇ ciˇ shehˍ hpaˇ chi ve htaꞈ tawˍ daꞈ g'aˇ ve awˬ g'aˇ awˬ shaˉ teˇ g'aˇ le le awˬ hk'oˆ na laˇ ga laˇ tuˬ awˬ pon, Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaiˍ hk'awꞈ shehˍ hpaˇ ve awˬ meh htaꞈ peu leh, Awˬ pa nawˬ ve laꞈ sheh awˬ hk'aw chiˇ aꞈ leh bon lawˬ ve yoˬ. A menˬ.